Minares! Fuckres! Tulesir! Puitsires! Kei pui... Kei vittu nahkureis! No, UFO! Puitsi! No, UFO! No, UFO! Fuck all here! Puitsuraisk, tule mulle yhtä keekin ja antaa taas! Oota! Mine, puitsuraisk, tura! Kuule, kuule! Tura, tu mine, puits, taas! Tura, tule, fiilu! Tura, sa sinna ronisid, tule välja! Tura, sorry, ma ei öelda, Ander, ta... Mine, putsi! Tura, Tura, mida sa tegid, raisk? Ah? Tura, normaalne oled omast arust, ah? Mine putsi, raisk! Tura, jumala, äge vend, raisk! Tõesti, raisk! Tule, mis sa ei tunne ära meid, vä? Tule, panen praegu kannaga näkku võttele. Siis ka mööda ei tule, vä? Kuule, Raun, putsi. Maha! Vallis sa eile kuredi nelja labi või selle... Tule, mis sa ei tunne ära meid, vä? Tuleb pahem praegu kannaga näkku võtta, jah? Siis tuleb meel või? Tule, rahule maha! Vallis sa eile kuradi... Aja? Vait, reis! Raune maha! Vallis sa eile nelja karvase käest labidatega vastu pead. Teeme uuesti. Näe, Vallis. Selle künka taga. Nägi valla peale pulmi, kui ennast mällaressi jäi ufot. Ütles, et tuled olid olnud võimsamad kui pässa reiksi tuunitud pemul. Usud või? Jah. Vägev. Peale pulmi lõi... mis peale pulmi, kuna? Peale pulmi, mis juhtus? No. Lõi naise, andis tarsi ja siis läks künkas jooma. Ja vaatas ufot. Jah. Ai, kus sul on ikka veel elu näha, mees. Vittu küll. Stop. Meelis. Ai, mees. Sul on ikka veel alas elu näha. Vittu küll. Ma ei oleks pidanud praegu vaatama. Sorry. Võtsid noore pere laenu, ostid sendale siuks auto. Ja vilistad päev läbi kumme. No jah. Aga kus sa oma perega elad siis? Selles autos või? Tule, mida sa tuled hüppama? Sa tuled hüppama? Sa tuled... Tule, sina tuled raisk ütlema, kus oma pere elab või? Fuck, raisk! Tõra, raisk! Vittu nahku, raisk! Kuule, ära pahanda! Ära pahanda, mees! Ära pahanda! Tõra, ta sai eile kuradi karvaste käest raiskel labidatega vastu pead, niimoodi, et kuradi verd pritsis, noh. Tõra, sorry, noh. Õhtu läheme, anname neile kuradi molli, tõra. Sa oled ennast maha laadid. Tõra, ei ole vaja omadel riidu minna, on ju, eks ju? Tõra! Ei, sitaks äge masin, raisk! Ausalt, kus said, kuule? Võtsin noole peale laenu. Mina naeran õige koha peal. Jaa, no, sinu peal ei olegi keegi rääkinud. Kus sul noor pere elab siis selles autos? Tule, sa tuled hüppama reesti. Nahku, sa tuled hüppama. Ei, ei, tule, sitaks äge masin reesti. Päriselt, kus said? Võtsin noore pere laenu. Pärdja sa ei ole. Sa tuled hüppama siia. Jah? Sina tuled raisk ütlema mulle, kus mu pere elab või? Vittu raisk!
sa vittu tuled hüppama. Sorry. Aga mis siis saab, kui ta ikka normaalseks ei muutu? Türa. Peab muutuma kõik. Vittu, see on ikka väga jama, kui ta süksis kõrdi pedeks jääb nagu praegu. Peab muutuma lihtsalt kõik. Stop, kohe mehed ei suudle, noh. Ma juhu, kõrge pau. Kus? Türa! Aitab jamast, ära ei tooge see türa välja. Türa! Ta ei aitab jamast, tooge see türa välja. Mida sa teed, kuule? Kui see löök labidaga pähe oli see, mis ta selliseks munniks tegi, siis pole mingit... Oh, mis teed, kuule? Putsi! Ufo! Täitsa perses, nagu sealt lehed türa tulevad küljest ära selle oksa pealt või? Täitsa putsis need tulevad sealt küljest ära ju praegu! Täitsa putsis, kus need lehed sealt tulevad, türa nad ära kukuvad, noh! Putsis, see on ufo!